Nai tona lukrok nung nahin helam suko the voice of tipra chinelo. Tabuk korok se buku tipra zik beleke beram hamya sitra bake koboljak tongka. Tai o beram hamya bai bo jing jarman jagi tongka. Bini shoi shoi katang himang pli seng tabu nang bus kang romiti sei tongo nor abro nai tongdi cheyawi. Nai tongne lukuro chini yang desa supari pasuka uja na suka ambo ambo hamri maya arbo hat na yar ba hamri maya amte mang ta ha buni muso ba gi na gi mang ni sikon so ma mu jo tong phale nyong ma ni je tong ko phale na be ke hamya an basar bo yi jo to no kari mang ba bo ya ho soi cha na mang gai a han to sir bam ja ko bong bo ni nok ma ma chi nok ma tang le ga ja an sa mang ha bai ta ka purang bo sa ko ri yang kai bro nai ma le ga jan pasar wo ka ta kai thongaro pok la han ka bi ma ta ka ta ko non ke bo phono netarok phaichu bo phaya raja bo phaya ko ya ke bono phono mo mangpli no ni no phunu ya ko jibi tong pur chimi chini ne ta ya jeng nai phai kai ki cha hm amo hi ko na ma ni ko kuri o saro bindre ya seng hm amo chimi nai phai ka jibi tong pur ke ni rugirong ni je unko hamiano chungke phunu rugi Nai tongnai lukrok no nukhna sino bukuk belai ke beram hamya bake bonang lema tongka bina berni mungongka breast cancer o beram belai khon hamya ke bono chubana mujung kang ke norok bongni account number jago norok chuba hormano eba sangmai bo korong hormano te bongni kogru number bo siri nai kebo khaka hamlu korok khaw yokjak takho bukuk sang kebo chubana mujung ke sino chukje bukuno chubala ke belai ke hamo chubala jadi joton hone ang koina musungo sini the voice of tipra channel ni ngai ne lukorok nong nai tong mo haikono sino channel sing dal bidal besar basar podra po chini boni langmo tang tong sumdon romiti cheitongo nong nai tong ni abon bechi awi sino channel bele hambai